A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau waac mangc jienv mbuo nyei buonc zoux duqv orqc, mbuo mv zuqc mingh heuc m'zing mangc ganh dauh. Mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc zeiz bun mbuo mv haih zoux mbuo nyei gong liuz aeqv, kungx mangc mienh hnangv. Mangc mangc aav dangh mbuo ziouc maaih waac gorngv aqv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ปั้น. ปั้น naaic mbuo gorngv buonc, yietc buonc, yietc maengx, yietc aanx fai ndaamv muonz. Da'faanh gorngv buonc naaic mbuo gorngv taux ndau waac, meih gaeqv lai fai gaeqv haaix nyungc daaih mbuo gorngv, hnangv naaic mbuo bun nqoi maah, yietc laanh yietc buonc, bun nqoi fih mbuoqc nyei nyungc waac orqc. Fai paaix guaa daaih yietc laanh yietc maengx, fai yietc aanx, daauh aanx, nqa'haav aanx, fai njiec aanx naaic mbuo gorngv yietc aanx. Weic zuqc mba'hnoi yietv ziangx guangc nqorngv-baengh naaic mbuo gorngv naaiv yietc aanx mi'aqv, daauh aanx se nziouv wuov hitv, njiec aanx se mborqv lamh muotv wuov hitv wuov, yiem loz-aanx mingh wuov douc mbuo gorngv naaic yietc aanx. Hnangv naaic zoux haaix nyungc mbuo gorngv yietc buonc, yietc norm, maaih deix mbuo gorngv taux paaix daaih yietc maengx. Se gorngv lungh muonz zanc 12 norm fai ndaamv muonz, ndaamv se benx ndaamv orqc, ndaamv buonc aqv. Mbuo njormh duqv yietc ndaamv buonc aqv, aav dangh zengc ndaamv buonc lungh njang aqv. Wuov nyungc waac mbuo gorngv taux ปั้น fai buonc fai maengx joux waac orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Giduc, tov ninh njoux mbuo. Mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux mangc jienv mbuo nyei buonc zoux gaux aqv. Mbuo oix zoux longx fai mbuo gunv zoux longx nyei jauv, mbuo weic zuqc mbuo se benx oix zoux longx nyei mienh se bun cing gorngv mbuo benx kuv mienh. Mv gunv mienh mv buatc yaac mv benx haaix nyungc, mbuo mangc jienv mbuo nyei zoux. Mv zeiz gorngv oix zoux nyungc sic, oix zoux nyungc kuv sic yaac qaqv mingh lorz, qaqv mingh zuov jienv bun mienh buatc liuz cingx daaih zoux. Naaiv se mv doix Ging-Sou aqv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux kuv sic mv zuqc bun mienh buatc. Bun waac mbuo mangc mv buatc nyei wuov dauh lungh zaangc Diex, ninh buatc liuz ninh ganh bun zingh nyeic mbuo. Mv baac ih zanc mbuo nyei mienh hnangv haaix nor, mbuo zoux kuv sic oix bun mienh hiuv. Zoux horqc saeng nyei fu'jueiv, zoux haaix nyungc naaic oix zuqc faaux jienv. Maaih deix fin-saeng gorngv, meih mbuo oix zuqc mingh zoux kuv sic oc, yietc nyungc, yietc hnoi zoux yietc nyungc, ndongc haaix yaac zuqc duqv nyungc i nyungc daaih fiev jienv. Gorngv, O, yie tengx nyei maa nzaaux yienv, yie puotv ndau, yie tengx nzaaux ga'naaiv, yie tengx zoux naaiv zoux wuov. Zoux baac oix bun mbuo fiev jienv mbuox, faaux jienv mbuox gorngv ninh za'gengh zoux nyei, ziouc dorh mingh bun fin-saeng. Ziex dauh mienh zoux kuv sic se oix bun mienh mangc jienv zoux. Ging-Sou maaih guanh mienh yaac hnangv nor zoux, se Faa^li^si wuov jauv mienh. Ninh mbuo zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo dorng zuangx bun mienh buatc jienv. Mienh mv buatc ninh mbuo zungv oix zuqc gorngv mbui, oix zuqc biomv haaix ndongh nux, oix zuqc zoux ziex nyungc weic bun mienh mangc jienv gorngv, O, mv dauh naaiv zoux kuv sic tengx mienh jomc mienh, nzie ga'naanh nyei mienh. Ninh cuotv fim zoux naaiv zoux wuov bun mienh mangc jienv. Zoux kuv sic oix bun mienh buatc. Gorngv taux naaiv nor mv zeiz daan ga'nyiec nyei mienh fai jiu-baang mienh. Maaih deix mbuo zoux dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo benx njaaux leiz nyei fin-saeng. Mbuo zoux hnyouv kuv sic mbuo ganh yaac oix bun mienh buatc. Mienh mv buatc mbuo corc hnyouv mv nqaai, aengx heuc mienh mangc bun mienh buatc. Liuz, maaih deix ninh mbuo ganh dorh daaih saauv, gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc saauv bun mienh muangx. Zoux yaac mv dorngc lorqc, mv baac maaih mbuo zingh nyeic mbuo duqv mi'aqv, weic zuqc mbuo oix bun mienh buatc, oix bun mienh ceng. Naaiv se Ging-Sou gorngv meih nyei gong zoux ziangx, meih nyei zingh nyeic meih duqv liuz aqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux kuv sic mbuo mangc jienv zoux, mbuo mv zuqc nzauh heix gorngv mienh mv buatc, weic zuqc maaih Ziouv buatc nyei. Mbuo wuov dauh Ziouv naaic, mv maaih haaix nyungc bingx duqv ninh mbueiz. Mbuo yiem haaix zoux longx ninh yaac buatc, zoux waaic ninh yaac buatc nyei. Ninh ganh oix winh zingh nyeic bun meih. Da'faanh mbuo liepc hnyouv zoux longx nor mbuo zoux taux guenx. Mbuo mv zuqc hnamv taux ganh dauh mienh. Zoux guenx mingh nor mbuo mv duqv zoux, mbuo mv haih yiem. Zoux kuv sic zoux taux benx mbuo ganh nyei eix, zoux taux benx mbuo ganh nyei hnyouv mingh. Hnangv naaic nor yiem haaix mbuo yaac haih zoux aqv. Mv zeiz gorngv oix zoux daaih yaac mangc jienv mienh zoux, hnangv nor gengh kouv nyei. Haaix zanc yaac zuqc zuov, mienh mv buatc yie mv zoux. Mienh yietv mangc yie ziouc gaanv zoux bun mienh mangc wuov nyungc wuov. Naaiv se mv zeiz zien nyei orqc. Mv dungx hnangv zinh ndaangc dongh ninh mbuo gorngv wuov dauh sieqv congx-congx wuov. Houc saeng mv taux aqv, mv congx-congx, houc saeng taux naaiv zueiz jienv, zoux duqv hnangv gau baeng nziepv baeng nziepv deix. Maanc toix zungv zeiz congx-congx, la'guaih nyapc nyapc hnangv orqc, la'guaih baeng, la'guaih baqv, la'guaih baeng hnangv. Dauh mienh nzuonx mi'aqv, longc qaqv nyei caeqv. Dauh baav mienh naaic oix longc gorqv-mengh dauh, ninh mbuo gengh mv nangc gunv haaix nyungc, zoux sic yaac mv hnangv mienh. Hnangv naaic mengh dauh nyei jauv benx mbuo baamh mienh oix haic nyei jauv. Ging-Sou se daaih zanc-zanc donv mbuox mbuo, mbuo zuqc faix fim, mbuo zoux nyei naaic mbuo zoux weic haaix dauh, mbuo oix duqv haaix nyungc zingh nyeic, duqv mienh ceng mbuo fai duqv Ziouv ceng, naaiv yiem mbuo ganh ginv liuz mbuo ganh zoux. Mbuo oix zoux longx naaic, mbuo ganh zoux mbuo ganh dingc, liuz mbuo ziouc maaih njien-youh maaih orn-lorqc. Longx ciouv yaac se yiem mbuo ganh hnamv aqv, mv zeiz gorngv yiem mienh cuotv, yiem mbuo ganh cuotv. Mienh zoux longx fai mv zoux longx naaic mv zeiz mbuo nyei gong, mbuo mv zuqc mingh gorngv. Sueih binc mienh, dieh hnoi ninh ganh duqv siouc dongh ninh zoux nyei buonc. Hnangv naaic meih zoux liuz mienh mv zoux, mbuo yaac mv dungx mingh gorngv mienh. Oix mienh hnangv mbuo nor zoux, oix mienh gan jienv mbuo, oix mienh zuotc mbuo. Mbuo mienh naaic, hnangv mbuo gorngv naaic, mv zeiz juangc huo zaux kuv cunx nyei mienh. Mbuo zoux nyei jauv mienh haih gan mbuo zoux. Mbuo hiuv nyei jauv mienh haih caux mbuo yietc jauv hiuv nzengc. Weic naaiv mbuo mv dungx laaix mienh maiv caux mbuo, mbuo ziouc hnyouv nqaai, weic zuqc mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Mbuo ganh zoux, mbuo ganh zuangx, taux ziangh hoc mbuo ganh siou. Nzunc baav mbuo buatc mienh zoux mv yaauc, mv baac se ninh aqv naaic se daaih benx ninh mbuo nyei sic. Se gorngv ninh mbuo hnangv naaic zoux guenx yaac se binc ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo zoux guenx fai caux bouc fai, mbuo ganh oix zuqc samx mangc gaax naaic zien fai jaav. Liuz haaix nyungc mbuo zuotc duqv mbuo zuotc, zuotc mv duqv nyei, baac sueih binc mienh, mv zeiz mbuo nyei sic. Mbuo yaac mv zuqc hiuv nzengc mienh nyei sic oc. Mienh nyei sic daaih sueih binc mienh. Mbuo nyei sic yaac mbuo ganh oix zuqc liuc leiz. Mbuo mv haih mingh mbuox mienh camv caux jienv mbuo juangc jienv liuc leiz mbuo nyei sic. Hnangv naaic, mbuo mienh caux mbuo zoux longx yaac se daaih longx. Se gorngv mienh mv zoux yaac mienh mv dorngc, sueih binc mienh. Mbuo mv dungx laaic gorngv mienh dauh dauh mienh naaic a'hneiv mbuo, hnamv mbuo. Mv zeiz dauh dauh yaac mv dorngc, weic zuqc mbuo mienh mv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo, maaih deix ninh mbuo maaih ganh dauh. Hnangv naaic mbuo mv dungx zanc-zanc zorqv dongh waac nyungc-nyungc zuqc ei mbuo oix nyei cuotv daaih, ninh se oix duqv zoux nyei. Maaih deix ziangh hoc mienh zoux longx bun meih yaac mv dungx laaic gorngv naaic mienh oix longc haaix nyungc fai cingx daaih zoux longx. Mbuo kungx nzauh heix gorngv oix zuqc winh mienh nyei en-zingh. Weic naaiv mbuo cingx daaih haiv jangx gamh nziex. Dauh baav mienh naaic ninh caux mbuo zoux longx, ninh daaih oix zoux, ninh mv zeiz gorngv oix daaih nongc haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac dauh baav naaic gengh zien nyei oc. Da'faanh ninh mv qiemx haaix nyungc nor, ninh haiv jangx mv hiuv duqv meih nor, meih jiex jauv ninh hnangv mv buatc nor. Mv baac da'faanh haaix zanc ninh qiemx zuqc meih tengx ninh, fai ninh ganh meih lorz haaix nyungc ga'naaiv fai gaav haaix nyungc ga'naaiv, ninh ziouc daaih caux meih zoux longx nyei, zoux daaih haiv jangx ninh hnamv haic meih nor, aav dangh ninh ziouc gorngv cuotv nyungc daaih. Naaiv yaac maaih oc. Maaih deix mienh zoux longx se mv zeiz oix duqv mbuo ga'naaiv, mv baac ninh mbuo ganh oix zoux longx. Dauh baav mienh caux mbuo zoux longx yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo hnamv haic mbuo cingx daaih zoux. Naaic ninh hnangv naaic zoux se daaih benx ninh nyei sic. Mbuo mienh mv fih hnangv orqc, maaih deix zoux longx mv zeiz gorngv hnamv, ninh mbuo ganh zoux. Dauh baav mienh zoux longx, laaix ninh mbuo hnamv mbuo, mv zeiz gorngv oix longc mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac dauh baav caux mbuo zoux longx se weic ninh mbuo oix duqv nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic nziex nzunc mbuo hnamv taux waaic fai hnyouv kouv nyei jauv zoux bun mbuo hnyouv haih butv baengc. Gorngv taux hnyouv butv baengc naaic mbuo hiuv nyei fai? Mbuo mienh ih jaax hnoi butv nyei baengc naaic, yiem hnyouv cuotv gauh camv jiex. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo gamh nziex nyei jauv, haaix nyungc zeiz mv zeiz mbuo yaac gorngv zeiz aqv. Hnamv daaih yie benx nyungc baengc aqv. Yie butv hieh baengc aqv. Mv nzunc naaiv yie za'gengh butv duqv hniev haic, butv duqv kouv haic. Aav dangh nor zuqc hnangv nor aqv, nziex aav dangh zuqc hnangv nor aqv. Naaiv mbuo ganh hnamv haeqv mbuo ganh. Mbuo nyei hnyouv butv baengc ndaangc, mbuo nyei sin zaangc cingx daaih gan jienv butv. Mv baac ziex nzunc mbuo gox deix baamh mienh, mbuo butv nyei jauv se mv zeiz gorngv domh sic, haaix dauh yaac haih butv nyei, mbuo yaac mv zuqc laaix naaiv hnamv camv orqc. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv, mbuo daaih gorngv wuov nyungc jauv. Mbuo hnamv taux waaic nyei jauv, mbuo gorngv waaic nyei jauv. Hnamv taux longx nyei jauv, aav dangh mbuo gorngv longx nyei jauv. Meih hnamv taux mv benx, hnamv taux zaanc nyei jauv, aav dangh meih gorngv cuotv nyei waac yietc zungv benx waac zaanc nzengc. Ziex nzunc mbuo mv zuqc hnamv haaix nyungc camv jiex ndaangc. Camv jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, camv jiex ndaangc mbuo nyei hnyouv, zaangh zungv njiec mbuo aengx hnamv. Mbuo hnamv nyei jauv nzengc-nzengc camv, mbuo mangc liuz mienh, mbuo oix hnangv mienh nor, oix zuotc mienh. Mv baac mbuo mv mangc taux mbuo ganh nyei qaqv. Mbuo caux mienh mv fih hnangv, mv baac mbuo maaih haaix nyungc dongh waac longx nyei fai, maaih haaix nyungc dongh waac yaauc nyei fai, mbuo zuqc mangc taux naaiv. Mv zeiz nor mbuo haih zoux ganh nyungc dongh waac maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac zuqc zoux taux ziangx, mv zeiz jiex dangh gorn hnangv. Aav dangh aeqv, guangc mi'aqv. Jiex liuz gorn mbuo zuqc zoux taux setv mueiz mingh, zoux taux setv, zoux haaix nyungc zoux taux ziangx, mv dungx ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, ba'gangh ba'gaaix nyei guangc jienv mingh. Zoux haaix nyungc mbuo mangc ziangx, yie jiez gorn zoux, liuz yie bun ninh haaix zanc ziangx. Mbuo mienh oix zuqc funx ziangx liuz za'gengh zoux, zoux taux duqv, mv zeiz gorngv oix zoux ziouc zoux, oix guangc ziouc guangc, mbuo mv haih hnangv nor ndongc naaic nyei hec. Mv gunv meih zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc jangx taux mienh. Meih zoux longx yaac jangx taux mienh, zoux mv benx meih yaac jangx taux mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mienh hnangv haaix nor hnamv? Yie hnangv nor zoux liuz hoic zuqc haaix dauh nyei fai? Hnangv jiex daaih maaih deix gorngv taux ndau wuov, buov ga'naaiv-ndui, buov miev-nqaai, buov la'fapv nyei jauv. Mbuo hnamv jienv yiem mbuo nyei biauv buov, sueih yie, mv baac mbuo buov daaih naaic congx zuqc laangz zaangc mienh, congx zuqc mbuo nyei biauv-hlen biauv-ndiev nyei mienh. Ninh mbuo yaac kouv. Maaih deix mbuo caauv fan-ziu, caauv lai qorqv, mbuo ga'laaic zoux naaiv congx zuqc mbuo ganh, weic zuqc yiem mbuo nyei biauv. Mv baac deix qiex naaic ninh haih mingh taux mienh nyei dorngx, congx zuqc mienh. Maaih deix zueiz jienv nyanc hnaangx. Se gorngv maaih mienh puotv ndau, mv gunv yietc dauh norm biauv, mv baac biauv nitv fatv nyei nor, meih puotv biauv, meih puotv ndau, m'deix ga'naaiv-mbung nziaaux haih dorh jienv daaih taux nyanc hnaangx wuov dauh mienh nyei hnaangx-dieh. Ninh haih ndanc zuqc nyei. Se gorngv mbuo biauv yiem fatv, maaih buonc buoz-njormh mi'aqv, maaih buonc nzox lui-houx, yaac ndanc zuqc buoz-njormh wuov buonc mienh. Fai lungh ndorm jiez sin daaih, maaih buonc mienh jiez sin mv gaengh nzoih, maaih dauh jiez sin daaih, oix gorngv hnyungv ninh ziouc gorngv, oix zoux hnyungv mbui ninh daaih qiex qungx qom nyei, mv gunv mienh zoux aqv. Naaiv yaac ndanc zuqc mienh. Hnangv naaic mbuo zoux nyei naaic mv gunv longx fai ciouv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh zungv haih mingh ndanc zuqc mbuo sin-hlen nyei mienh nyei. Mv dungx hnamv gorngv, naaiv nyei sic sueih binc yie, yie haih oix hnangv haaix nor zoux, youh binc yie. Mbuo mv haih hnangv naaic gorngv aqv. Hnangv naaic gorngv nyei mienh naaic, ninh za'gengh mv gunv haaix dauh nyei mienh. Hnangv nor nyungc mienh naaic, gorngv naaiv nyungc waac nyei mienh naaic mv guai. Liuz laangz zaangc mienh yaac maiv nangc oix weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic ninh mv gunv mienh. Mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo gorngv mv guen taux mienh lorqc, mv baac dangh mbuo daic njiec ndau, da'biaux mv ndutv mbuo nyei juangc laangz mienh, mbuo nyei biauv-hlen biauv-ndiev nyei mienh, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo ganh mv haih mingh huaav zoux gemh, mbuo ganh mv haih bieqc zoh, mbuo ganh mv haih liuc leiz mbuo ganh, nyungc-nyungc mbuo zuqc bangc mienh. Hnangv naaic dongh meih gorngv mv gunv wuov laanh mienh, aav dangh taux norm ziangh hoc mbuo duqv ninh daaih zuqc caux jienv gaeng meih fai mbuo mv hiuv. Mbuo mienh zoux haaix nyungc mbuo zuqc jangx taux deix mienh orqc. Mbuo yaac mv dungx laaic gorngv mbuo ganh se benx yietc dauh dongh wuov jienv haic nyei mienh, mienh dangx mbuo mv duqv. Haaix nyungc yaac baac mbuo ga'laaic zoux gorngv mv maaih mbuo nor mv duqv nzengc nyei, mbuo zuqc mingh, mbuo zuqc yiem, mbuo zuqc tengx. Mbuo yiem mbuo daaih maaih mbuo buonc gong zoux, mbuo mv yiem, yietc bienh mienh daaih lorz duqv ganh dauh daaih tengx nyei lorqc. Mv zeiz hnangv naaic aqv. Lungh ndiev ndongc naaiv jangv, ndongc naaiv hlo, mienh maanh ndongc naaiv camv. Hnangv naaic mienh buangh nyei sic naaic, mbuo hnangv daaih nor haih tengx duqv nzengc? Mv maaih mbuo mienh yienc daaih haih zoux duqv jiex mingh nyei. Hnangv naaic mbuo oix nyei haaix nyungc mbuo hnamv taux nqa'haav hingv, mbuo mv zeiz mangc minc zinh hnangv. Zoux nyungc-nyungc mbuo zuqc hnamv ndaangc. Liuz cingx daaih gorngv, nyungc baav hnamv liuz yaac mv zuqc gorngv, weic zuqc mbuo gorngv nyei jauv naaic, ninh ziouc haih mingh taux mienh nyei m'normh, baqv taux mienh nyei hnyouv, zoux bun ziex nyungc ninh tiuv, fai zoux bun mienh mv a'hneiv. Mbuo ganh oix zuqc ginv mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic haaix diuc. Mbuo mienh dauh dauh zungv maaih dorngx bangc duqv zuqc, haih zoux ziex nyungc dongh waac mienh maiv haih zoux. Mv baac mv zeiz gorngv kungx ga'laaic zoux gorngv mbuo ndongc naaic nyei haih, ndongc naaic nyei jienv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ceix en bun yie, yie cingx mbuoqc meih mbuo, maiv dungx hnamv taux taaih ganh jiex ndaangc. Gorqv-mienh oix zuqc ziux Tin-Hungh bun nyei sienx fim longx-longx funx ganh hnangv haaix nor. Mv dungx taaih mbuo ganh jiex ndaangc dongh mbuo horpc zuqc taaih nyei. Mbuo taaih se ei Ziouv nyei en, taaih se ei Ziouv gorngv nyei. Ziouv zuoqc mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo jaaix, Ziouv cingx daaih dorh ninh nyei maengc daaih tiuv mbuo. Liuz yaac mv zeiz daan mbuo ganh jaaix, ganh dauh yaac jaaix nyei. Hnangv naaic mbuo jaaix, mbuo taaih mbuo ganh horpc fai puix duqv mbuo taaih, mv zeiz taaih jiex ndaangc. Taaih jiex ndaangc nor bun cing gorngv mbuo haih caaiv zuqc ganh dauh. Mbuo bouh jienv mbuo ganh faaux hlang nyei ziangh hoc, mbuo bangc mienh nyei mba'dauh, bangc mienh nyei cing-mborqc, bangc mienh caengx mbuo jiez sin daaih. Hnangv nor naaiv mbuo taaih mbuo ganh jiex ndaangc dongh mbuo horpc zuqc taaih nyei. Hnangv naaic mbuo zoux duqv haaix nyungc mbuo gunv mangc jienv mbuo nyei zoux. Mbuo haih zoux haaix nyungc kuv sic meih gunv zoux, mv zuqc nzauh heix mienh mv buatc. Meih haih zoux haaix nyungc tengx duqv zuqc mienh, meih gunv zoux, mv zuqc nzauh heix gorngv aav dangh mienh mv funx mbuo nyei buonc. Fai meih haih zoux haaix nyungc ceix duqv zuqc mienh camv, meih gunv zoux. Mv zuqc nzauh heix gorngv aav dangh zoux liuz ndortv buonv, zoux liuz kuei zuqc yie, zoux liuz yaac buatc mienh mv maaih haaix nyungc dongh wuov jangx taux mbuo nyei en-zingh. Mbuo zoux liuz yaac mv buatc mienh funx. Mv benx haaix nyungc, mbuo gunv mangc jienv mbuo nyei zoux. Mbuo zoux duqv se longx jiex. Se gorngv mbuo zoux mv duqv, mbuo yaac mv zuqc guaix mbuo ganh, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maaih dongh mbuo mbienc haih zoux nyei jauv. Da'baav mbienc caux mienh gorngv waac, da'baav mbienc muangx mienh gorngv waac, da'baav mbienc zouv nyanc zouv hopv, da'baav mbienc cuotv mingh naaiv mingh wuov, da'baav mbienc oix yiem biauv zoux mbuo ganh nyei sai-jeiv gong. Mbuo yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh haih nyei jauv mv fih hnangv, weic zuqc Ziouv ganh zeix mbuo daaih mv bun mbuo fih hnangv. Se gorngv fih hnangv nzengc, mbuo haih nzaeng gong zoux, haih nzaeng mienh laanh. Weic zuqc se gorngv fih hnangv nor, yie oix wuov dauh, meih yaac oix wuov dauh, mbuo ziouc oix zuqc caangv daaih. Mv baac jienv jiex, yie ganh oix zuqc hiuv duqv yie ganh benx haaix dauh. Ziouv zuoqc yie nzuonx daaih. Ih zanc yie benx maaih jaax-zinh nyei mienh, yie benx yietc dauh jaaix haic nyei mienh. Mv baac yie nyei jaaix, yie nyei jaax-zinh, yie mv haih dorh mingh mborqv ganh dauh jaax-zinh aiv, weic zuqc ganh dauh mv baac duqv Ziouv zuoqc ninh nzuonx daaih. Mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh nyei jaax. Mv zeiz daan jaax-zinh hnangv, mbuo nyei hmien-fangx, mbuo nyei hmien-mueic yaac mv fih hnangv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaax ei Ziouv zeix mbuo cuotv daaih. Weic naaiv nor, meih buatc horpc zuqc zoux nyei jauv, meih gunv zoux, mv zuqc gamh nziex, yaac mv zuqc zuov mienh daaih heuc fai zuov mienh daaih ceng meih. Mienh ceng meih, maaih deix nzuih ceng, hnyouv yaac gorngv doqc nyei. Fai maaih deix ceng liuz, mv mbu'ziex hnoi, mv mbu'ziex hlaax, fai mv mbu'ziex hnyangx, mienh la'kuqv nzengc mi'aqv. Yaac daaih zuov ceng-ceng wuov hnangv, mv maaih haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyungc-nyungc weic bun Ziouv ceng, naaiv se longx jiex. Ziouv ninh haih bun zingh nyeic mbuo. Ziouv ninh yaac haih zorqv mbuo zoux nyei sic liouh jienv bun zingh nyeic mbuo. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv oix siou jienv zingh nyeic bun mbuo. Weic naaiv mbuo mv zuqc nzauh gorngv, aav dangh mienh mv buatc, mienh mv duqv faaux jienv sou, taux ziangh hoc mienh la'kuqv mbuo. Se gorngv mbuo hnamv taux oix bun baamh mienh winh zingh nyeic, winh mbuo nyei kuv sic, oix mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun mienh winh nzuonx daaih bun mbuo, nzunc baav haih duqv, nzunc baav maiv duqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux, mbuo mangc jienv Ziouv zoux, taux ziangh hoc Ziouv ganh oix winh bun mbuo, taux ziangh hoc Ziouv ganh oix bun mbuo duqv dongh waac horpc zuqc duqv nyei buonc. Ziouv ninh mv la'kuqv, Ziouv yaac mv bungx ndortv mbuo nyei mbuox. Meih zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv zungv siou jienv yaac liouh jienv, zuov taux ninh nyei ziangh hoc, mv zeiz mbuo nyei ziangh hoc, Ziouv ziouc oix bun mbuo nzengc. Hnangv naaic se gorngv mbuo zoux haaix nyungc, maaih deix mbuo za'gengh tengx duqv zuqc mienh camv haic lorqc, njoux mienh fai, nzie mienh fai, maaih haaix nyungc mbuo bun nqoi, maaih haaix nyungc mbuo liemh ninh nyei buonc funx jienv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv mangc jienv mbuo. Maaih dauh Ziouv ninh hiuv nyei gorngv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo mv zoux haaix nyungc. Mbuo zoux nyei kuv sic, mbuo nzauh heix mienh mv buatc wuov, Ziouv yaac liouh jienv taux ziangh hoc mienh camv duqv hiuv. Mbuo zoux nyei waaic sic fai nyeiv nyei sic, mbuo haih oix bingx jienv, mv oix bun haaix dauh hiuv. Mv baac Ziouv yaac hiuv, Ziouv yaac buatc nyei. Taux ziangh hoc Ging-Sou gorngv, Ziouv ganh oix zorqv mv deix yietc zungv sic daaih baaiv jienv, taan jienv ndau, bun mienh camv caux mbuo ganh mangc duqv buatc. Hnangv naaic mbuo ziangh seix zaangc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc jangx jienv ndongc haaix ninh zungv oix daaux nqaang lorz mbuo. Mbuo zuangx nyei, mbuo hlaax njiec nyei, taux ziangh hoc mbuo duqv siou-seng, mbuo gengh maaih deix siou. Mv baac siou dongh mbuo zuangx nyei buonc hnangv, mbuo mv haih mingh siou mienh nyei. Mienh nyei mienh zuangx, mienh ganh siou. Mbuo nyei mbuo zuangx, mbuo cingx daaih duqv siou. Hnangv naaiv nor, yiem Ziouv nza'hmien mbuo mv maaih haaix nyungc waac gorngv, mbuo yaac mv zuqc nzauh heix haaix nyungc ga'naaiv, weic zuqc Ziouv za'gengh baengh fim, Ziouv yaac bieqc hnyouv, Ziouv yaac buatc nzengc dauh dauh mienh nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mv gunv yiem mienh camv nyei dorngx zoux fai bingx jienv zoux, Yietc zungv Ziouv buatc nzengc, weic zuqc naaiv dauh Ziouv mbuo m'zing mangc mv buatc, mv baac ninh mangc duqv buatc mbuo, ninh hiuv duqv mbuo, liuz ninh ganh oix liuc leiz mbuo nyei maengc, bun mbuo haih bungx hnyouv ninh. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo douh baamh mienh hnangv nor, mbuo gengh haih maaih ziex nzunc haih kouv, haih tuix bouc, weic zuqc zoux kuv sic nyei mienh, mienh zungv mv nangc buatc. Mv baac haih gorngv waac, haih wuotc mienh nyei mienh, mienh nzengc-nzengc a'hneiv ninh mbuo. Da'faanh mienh za'gengh haih gorngv waac, haih zoux sic nduov bun mienh a'hneiv. Mv baac gengh zoux gong, gengh dongh waac haih zoux cuotv ziex nyungc fai longx nyei mienh, mv baac da'faanh ninh mbuo gorngv waac mv mbiaangc, fai ninh mv gorngv waac nor, mv nyungc mienh nzengc-nzengc mv nangc duqv haaix nyungc. Mienh yaac mv nangc hiuv duqv ninh, mengh dauh nyei jauv yaac mv nangc maaih. Maaih ziex nyungc dongh waac za'gengh maiv yaauc nyei jauv, dongh mbuo ganh yiem naaiv baamh gen zuqc buangh nyei. Mv baac mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, bun mbuo mangc jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv se benx mbuo nyei Ziouv. Ninh maaih leiz paaiv ziex nyungc daaih taux mbuo nyei maengc. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc. Baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.